رتل بسورة الطف القرآن، واقرأ قراءات من التبيان. حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان. هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان. وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى رب الورى من حامل القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала тӀаьхье беркате йойла укх балхана, Дала ийманехь, исламехь, элчан суннатехь садогӀийла вай. ТӀаккха хӀара скачкаш Нурди цӀарахь еш бу, Дала къинхетам бойла Нурдехь а, вай лелаш долу Дала ший дуьхьа дойла. أكرم بجمع مثقل الميزان، هم خير أمتنا وأشراف المنا. ТӀаьхье Дала беркате йойла вайна. Ӏаламат чӀогӀа дика болх бу, хӀара дагадар дика болх бу, хӀара болх бар дика болх бу. ХӀара вай маре дехьа донна хилла болх бу. Иштта дӀабахча Ӏаламат чӀогӀа дона, сийлахь болх бу. ХӀара тахана кхузахь бина гулам чӀогӀа дика болх бу, чӀогӀа дика гӀуллакх ду. Нах паргӀат болу сакъера а ло. ХӀара говраш хахкар вай ворхӀе да дуьнен чу кхоьллинчу хьан дийнахь, вай дуьнен чу мел долчу заманца ларам а болуш, гӀуллакх а деш, хохкуш говраш яра. Дала толам бойла массеран а. Дала тӀаьхье беркате йойла. Но хӀара СемаӀашка особенно оцу гӀуллакхна чӀогӀа каде а ю, оцу гӀуллакхна хьожуш а ю. Дела реза хуьйла я гӀуллакх лулийначунна, хӀара гулам бинчунна, хӀара гӀуллакх организовать динчунна. الحمد لله الكريم بفضله، هذه بلاد الخير والإحسان، تحمي وتبني بالكتاب شبابها، فهو البناء الراسخ الأركان، لبناته من سنة نبوية، فالوقف والقرآن مجتمعان، نور على نور أدام الله خير بلادنا عزا مدى الأزمان. نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت. إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. اذكروا الصديق فخرا وابن عفان، ألب أرسلان والفاتح عثمان، وابن تاشفين والغازي سليمان. اسألوا الرومان عنهم والمجوسا. إننا الأبطال، إننا الأبطال، لا نحني الرؤوس، نحني الرؤوس. ديننا الإسلام ينبوع البطولة، ديننا بدر أنار في الليالي، ديننا الفاروق عنوان الرجولة، ديننا الخنساء رمز للمعالي. إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، لا نحني سرى بدر علينا يجاهد، لقن الأعداء درسا في الصمود. جدنا الزبير لا يخشى الشدائد، جدنا الحمزة صياد الأسود. إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، لا نحني الرؤوس، نحني الرؤوس. Говраш первый, второй, третий место яьккхина йолу йиъ заездана хозяинаш буй, навес йолчуьнга хьан тӀе дуьйлалаш шайн совгӀат дӀаэца. جدنا الخطاب في المغرب ثائر، عمر المختار. Говр хьалхе волу Селимханов Рамзан. Дала беркат дойла хьан говраш. Машен тӀехь боху. 1200 метров, второе место. Хьавола, хозяин. 4800. А тӀе дийла меттиге, призовой меттиг шул кху хозяин. Первый меттиг яьккхинарг хьавола, 4800. 4800. 4800, Висхаджиев Зелим. Первое место. Хьан устагӀа машен тӀехь боху. 4800, второе место. 4800, Ликаев Леча, второе место. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Юьртахой, махкахой, массаьрга а салам-маршалла ду шуьга. СемаӀашкахь тахана 20-чу сентябрехь скачкаш йинера Нурди цӀарах. ТӀаккха и скачкаш еш Серноводскера а, Давыденкера а, Закан-Юртара а, Шаройра а, СемаӀашкара а наха шайгара вовшах а тоьхна, иштта хӀара хьалха яьлла йолчу йиъ заездана хьалхара меттигаш яханчу говрашна хӀара биъ кабина йинера, шолгӀа меттигаш яханчарна 500 туьманаш деллера, кхоалгӀа меттигаш яханчарна 300 туьманаш деллера. ХӀара скачкаш хаза дика дӀа а яха, цхьа а лазийна, цхьа а хӀума а дац, массеран а хаза бартахь, барт болуш дӀа а йовла хӀорш, Дала тӀаьхье беркате йойла, говраш йолчара а Дала гӀоза лелайойла, говраш Дала беркате йойла шу. Массеран а Дела реза хуьйла, массарна а Дала барт цхьаъ бойла.